Nimeona Fasha Burundi imefanya kitu kya lazima kya kunipumuzisha mimi, haitizami dini iwe nani, dini mbalimbali. None je nshimira Imana ko bangaburiye, muje muhore mu gihugu gutyo nyene, abariko mukora tugira amahoro. Kuko turakenye, muri ababyeyi muze muradutabara, Imana ibahezagire muronke byinshi byo musigarana ibyo muduha, murakoze, Imana ibahezagire. Bancumbiye basha basigiye sigara ndagenda abana. Emwe abantu banembereye, Imana ibahezagire, bagume baronga ingufu baze kundaba kandi. Nk'uko mwabibonye rero, uno munsi ni umunsi w'itariki 44 ukwezi k'umunani 2025, koperative Fasha Burundi yifatikanyije na Aisha Classic Organization twateguye guha imfashanyo abakecuru, abikora, abapfakazi. Rero turatera akamo abo bose kumbure bashoboye gufasha kino gikorwa, kuko ni igikorwa turakora buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi. Iyo twaronse ni bike, mugabo byavuye ku mutima w'abantu bakunda, mugire umutima ushima kandi mubanze mudusabira imigisha myinshi cyane kugira ngo turonke n'abandi benshi baza gufasha kino gikorwa, sibyo?